igaunisala e vica na hub. Era na veivuke toka vua na task force tiko, era na gone era tiko i koronivuli, ko era tiko na koro vaka. Au tu qo na Vesi, hardwood, e sa, e rawa ni vakayagataki. Ni na veivuke sara vakalevu, levu ko ratou vakarau solia tiko qo ena matanitu, na veikau, na kau, ka dua na ka keirau. Au kerea mo vosoti niu mai duri tu, au vinakata mo raici ira na gone me ra raici au. Ratou na dabe tiko qo, na dabe tiko cake, ko bibi taudua vei keda ya na vuna da mai sota tiko kina. I koronivuli na siga levu nikua. Baleti ira na luveda, ira na makubuda, era na kauta na noda vanua na veisiga ni mataka. Ena sega ni vakabekataki na loma ni 10, 20 na yabaki mai qo. Dua na iwase levu vei keda na dabe tiko qo sa da na yali ena dela ni vuravura. Io, era qo na loma ni 10 na yabaki, 20 na yabaki mai qo, sa na liutaka na noda vanua. Era na kauti keda, era na noda vuniwai, era na noda nasi, era na noda sotia, era na noda pailati ni waqavuka era dabe tiko. Ya na inaki da mai sota tiko na siga levu nikua. Me raica na kena vakavinakataki na nodra via tikotiko ni vuli. Me matata tiko na ituvatuva ni tabana ni vuli ni matanitu. Matata tale tiko ga na ituvatuva ni matanitu vei ira. E dau matata vinaka tiko vei kemuni na turaga ni marama ni Naweni, dabe saka tiko na gone turaga na Tui Naweni. Ni dua na ka dau vakaliuca na nomu matanitu qo, nodra vuli na gone, na luveda. E dau vakaliuca tale tiko ga kina na kena vakavinakataki na veikoronivuli. Sega wale ga ni veikoronivuli, nodra tikotiko tale ga na qasenivuli. Dau kera vinaka na nodra tikotiko na noda qasenivuli, era na qaravi vinaka o ira na luveda vata ira na makubuda. Io, mai tiko na siga levu nikua. Da mai veitalanoa vakalelevu, vakavinavinaka vakalevu na tiko vakalelevu. Me dua na gauna qo da veiwasei vakasama kina baleta na cagilaba mai tara na noda vanua. Na loma ni vica na macawa sa oti. Noqu vosa tiko na veivuke lako mai vei ira na veimatanitu. Bibi tiko na noda vakasuka lesu tale vei ira na veimatanitu qo na vakabauta. Na veivakabauti ko ra solia mai kina na ilavo, solia mai kina na nodra iyau. Me da mai vakayagataka ena kena vakacokotaki na noda vanua. Kena ibalebale, na vosa kau vinakata tiko meu tukuna vei keda, me kua ni baci dua e cakava dua na veitalanoa ni lawaki ena kena sagai me tara na nomuni veivalevale na veivakacokotaki. Au vinakata tiko meu vakabibitaka na veitalanoa ya vei keda na lewe ni vanua. Matata vinaka vei keda o koya e yali na noda la vuvu ni vale, o koya e yali na nona vale. Kua ni kauta yani na veitalanoa ni veiba vei iratou na valenivolavola ni komisina me qai lai vakasosataki kina o ratou na nona vale, nodratou vale lesilesi. Matata tu ga vei keda, da kauta yani na yalododonu, na yalo savasava. Au nuitaka ni da na duavata na veitalanoa oqo. Na gauna oqo sa taba tiko na pepa vei ira ga na kabani vakaivola ni tara vale, era na qai mai tara na veivalevale. Vakabibi na vale ni koronivuli, nodra na luveda. Sa taba tiko na macawa sa oti na veisureti vei ira kece na kabani ni tara vale. Koya me na soli vei ira na konitaraki ni tara koronivuli, tara tikotiko ni matanitu. Me ra solia mai na yacadra. Ira ga ya era na vakatarai me ra tara vale na noda vanua. Baleta sa ra na soli mai, sa na qai mai laurai na yacadra, laurai vata na nodra tuvatuva ni na ivola ni tara vale tiko vei ira. Ke sa donu vua na matanitu vei iratou na Fiji Institute of Engineers, sa na ra qai vakatarai e dua me mai tara, me wiliva na contract ni tara vale na noda vanua. Ia, vakalekaleka vei kemuni na turaga na marama, kemuni na gone, tiko na gone turaga Tui Naweni. Au vinakata meu tekivuna ga vakalekaleka na noda veitalanoa ena yakavi nikua, ena veitalanoa ya. Dala soli tiko na gauna, sa dola tiko na gauna ni veitalanoa. Vei kemuni eso, vei kemuni e tiko so na kauwai, Ni cabe cake ga mai ke me ni toro na gusu ni vosavosa tiko qo vei au. Na levu ni neimami leqa tiko kei na wai. Io, na gauna qo, sa dua na ka na levu ni neimami kerea tiko yani na lori ni wai me veivuke tiko mai vei keimami ena neimami wai. Levu na gauna sa keimami waraka tiko na lori wai sa sega ni yaco mai. Au kerekere ke rawa ni dua beka na vakamacala e yaco mai cake me baleta na neimami wai na tiko yani sa na dua ni. Ia sa baleta ni dua na tukutuku ga ni leqa tiko na wai na gauna sa oti kina na cagilaba. Ia sa mai dua so na, so na iyaya me baleta ga na koronivuli. Sa lako, ni sa lako tale mai qo na vakatutusa na qai mai laurai tale me rawa ni vakavinavinakataki na ka me baleta na koro kei na koronivuli. Keimami mai vakadinadinataka ka na ka ni vei. Au sa sikina mai liu.